Tej no mas rog tas tas tej no. Dab qaum dab rhuv tej no pas ywj pas ywj dab rhuv tej no. Ntxim zoo na. Muaj telephone mas zoo yog muaj xov tooj, muaj hauj lwm ces twb tas kev. Tib co rog rog xwb. Cov no nqaij nas cov no, peb mas nqa tuaj los nqa ub nqa no tuaj tib si, qhov xub qab kawg kiag cov no. Haus dej toj siab xwb, cov no dej thab mab xaj. Noog ci no. Tsis muaj poj niam tuaj tseev, tsis muaj cov niam tsev tuaj tseev, tsis tshua haib heev xwb.